Padac! Druga! Idi na žogu tam! Evo Tofan, bliže, postopi! Žogo, glej! Pita! Mislim, da smo prišli v tekmo preveč sproščeno, preveč mehki, nismo šli dosti agresivno nasprotnika, izgubljali smo duele, kar se je na koncu pokazalo tudi za izgubo vodstva, ampak smo potem fantje z neko čvrsto igro, en za drugega to dosegali nazaj, vrnili rezultatom 2:1 in z borbo zborili nazaj v tekmo v našo korist. Fante, vi se predate, koliko prednosti načine se... Ostani piši! Stupa, stupi unutra, Bucko! Sam, mala! Ajmo roj, slobodno! Toni! Malo niže, stopi viska, pa normalno! Bravo, Rod, bravo! Luka! Bravo, malo odigrajte, samo petkrat se žogu podate, jebo vas Bog. Skoči, Bogi! Bravo! Oca futra! Pazi druga, zadaj! Zadaj, ti stav, petek! Šola, stopi! Prva šola! Seba! Daj! Tako, daši malo! V drugem polčasu smo začeli zelo dobro, povedali, takoj dali 2 gola. Na to se pa malo preveč opustili in skozi drug polčas so nas nasprotniki skoraj ujeli. To, da na koncu
in bilo to dovolj za zmago. Bravo, Roman, zadrži samo, bravo, zadrži. Pridi ven! Ocije, zadrži. Pridite bliže, da igrate! Gotovo, gotovo! Ne se gledate, vrtičku materno.